Баянбат, чи суг абши. Түрэһэн хотон дотороо тэрэ бид хоёр тоглодог, өвдөгөө сүрдэжэ байгаа өөрынгөө найзые хүхэдэг, өвөр дээрэнь гараад, хөхөөрмөөр, хөхөөрмөөр эхилдэг. Гаранай аягалуунайхан та бүхэн хүтэлбэрилөө шүү. Та бүхэндэ баярлалаа. Ямар сайхан үнэхөөрөө тухтай юм даа. Зохёон байгуулагдаһан нэгсэд гэжэ. Зохёон байгуулаад хэдэн сар одоо ехэ зүдэрсэн. Арюун гэшүүдые суглуулаад, сайхан зохёон байгуулжа, 15, 7 жэлэй хугасаанда ехэ зүдэржэ ирлээ. Ингээд танай энэ сайхан бүтээл, энэ сайхан үнгэ гэрэлтэй бии адалгаа, үнэн үрэд хөгжин бадарха болтугай, ямхад бидые уужуулдаг юрөөл найр мандахагүй. Ямхад бидые уужуулдаг юрөөл найр мандахагүй. Монголдо гаража мандахагүй. Баянжаргал, Ринчин, Оюунчимэг, Сүхбаатар, Жамбын Баянбулга, Үйдэн, Эрдэнэмүнхэ, Довлоо, Орчингал. За, эдгээр хүмүүсээс бол одоо чалан гэжэ хүүхдүүдтээ хайр хэлжэ байна. За, наадамай одоо бүхы бэшэг баримтат боловсруулалтан дээрэ манай ажиллажа, бидэндэ одоо сэтгэл зүйн дэмжэлэг, зүбөлгөө үгэжэ байһан яруу найрагша, судлааша, шүүмжэлэгшэ Хайбын Батболд. За, яг Монголой талаһаа одоо бидэнэй яг манай Дорнын гэгээн айлгуу нэгдсэн холбооной манай үндсэн одоо энэ ажалые гүйцэдхэһэн ажалай арада гараһан хамта олон маань бол яаха аргагүй эдгээр хүмүүс байгаа юм аа. За, саяын одоо сайхан гаража ерэһэн хүмүүс маань бол бидэнэй саг ямагт сонсожо, саг ямагт ажиллаад. одогшо баһа найзадаа халуун баяр хүргэе. Иигээд та бүхэндээ зорюулаад Шагдарынь Дулмаагийн шүлэг, Солиин Содолын аялгуу «Монгол нутгийн үзэсгэлэн» хэмээх сайхан дуугаа монгол туургатан та бүхэндээ өргөн барья. Зэ.